2015. Bann preparasion pe al tre bien e mo pe gagn lokazion fer inpe letour partou. Il est vrai, lasemenn dernier, avek le travo parlmanter, sete kaziman inposib. Me par kont, mo an kontak permanan avek bann diferan DTN, bann prezidan federasion, bann sekreter. Bon, d'une façon ou d'une autre, nou an kontak pou gete kouma sa pe deroule e sirtou avek tou bann mezir ki nou met an plas, ki tou pe swiv. Et justement, quelles sont ces mesures ? Premie mezir ki nou met an plas, ki kan mo'nn pran fonksion, mo'nn trouve ki li inpansab ki tou lezatlet pe gagn lamem nouritir. Ok, alor nou finn, isi o nivo di minister, nou finn rekrit de nitrisionis. Se ki pou le 14 disiplinn, aster nou ena enn nitrisionis ki swiv lezatlet dan sak disiplinn e sakenn ena enn meni spesifik de par zot disiplinn. Setadir la nitrisionis ou le nitrisionis, li gete exakteman ki sa atlet la bizin e li, accordingly, li pe donn enn meni e le caterer, li bizin swiv sa meni la. E sirtou, nou pa dir li zis pou enn zour, se swivi toulezour. Setadir sak disiplinn ena so prop meni mintnan. Li nepli enn manze standard pou tou dimoun. Et au niveau transport, est-ce que... O nivo transpor, sa ete regle mintnan, ACRC al kite tou, sa se bann problem ki, bann ti pekadiy ki nou'nn regle o pli vit. E dan deziem zafer, le medical unit an operasionel, les masseurs sont là, les kinés sont là, nou ena bann medsin zeneralis sont là, la biento nou pou ena bann medsin spesialis. Li pou ava kwa, kom touzour. Quelles sont justement les disciplines que vous pensez que Maurice kapav gagn plis de meday ou kapav fer mie, bien? Mo panse nou pe konsantre sur toutes les disciplines, hein. Nou pa pe dir enn pli bon ki lot. Mo panse bann atlet, mo'nn fer lokazion fer letour partou, lamotivasion li la. E sa ki e bien. E nou pe prepar zot osi, mo'nn bliye dir enn pwin toutaler, nou pe met bann psikolog osi, parski nou pe prepar zot mantalman. E mo panse, dan toutes les disciplines, me il est vrai, ena kelke disiplinn ki outstanding. Nou pran le judo, par exanp, mo sir ki nou pou al fer enn razia de meday. Nou ena le badminton, bon, malgre ki le DTN finn ale, me kanmem nou ena bann tre bon, leponzis, e lanatasion, e o nivo di spor kolektif, le foot, definitivman, nou pe met tou le pake. E le volleyball, inpe mwin, me il y a le basket ki nou kapav dir, e la, avek larive de Tassin, mo sir ki nou pou fer enn tre, tre, enn tre bon parkour a La Réunion. Il y a aussi le handball. Fode pa oubliye le travay de Dominique Filleul ki pe fer o nivo de lekip maskulinn e femininn, ki nou sir ki le handball vreman pou ena so plas sur le podium. On vise l'or. Vous parlez de basketball avec Tassin, il vient quand ? Il arrive le 10 mai, là, au plus tard le 10. Il sera le DTN. Il sera le DTN. An fin de kont, nou pe vize ki sa, Moris, nou enn pei kot tou bann kontinan prezan. Si bannla dan zot kontinan respektif, zot pe kapav fer tre bien dan tel disiplinn, be nou ena tou nou. Kifer nou pa kapav fer? Je pose le football que vise l'or carrément. Est-ce que vous pensez que justement, je disais, si assez de temps pour préparer une équipe très compétitive pour ça ? Mo krwar le de match ki nou finn fer, il y a quelques semaines de cela, surtout contre le Togo, qui est 75e mondial, mo krwar se tre ankourazan. Se tre ankourazan kont le Burundi, lot match, parey. Et les deux sont dans la première partie du tableau, et Maurice, complètement à la fin du tableau. E oparavan, Moris mem pa ti pe kapav skore. Zot ti pa zis nou skore, nou egalize, nou mene o skor tou. Est-ce que vous croyez que la sélection peut faire pareil quand vous êtes en terre étrangère avec bann lot kalite de supporter ? Mo for riye, mo krwar, sou lansien rezim, an 95, zot ti fer Moris, seleksion Moris, al zwe home a La Réunion. Bon, kanmem, La Réunion, inpe nou lakaz. Il y a pas trop grande différence. E sirtou, mo pou presize, le nomb dapel ki mo finn gagn ek bann piblik ki pe demann mwa koumsa, quelle est la procédure pour assister aux Jeux. Setadir montre ki le piblik morisien sera bel et bien présent à La Réunion. E mo pe met tou le pake parski mwa, ce sera le tremplin et le déclic pour 2019. Le tremplin et le déclic pour que le sport vraiment refaire surface à Maurice comme c'était dans les temps. Justement, en 2019, il est fort probable que Maurice accueille ces Jeux-là. On est prêt pour... On est prêt, on est prêt. Bon, les infrastructures sont là. Nous, on va faire des améliorations. Il y aura des nouveaux qui vont venir entre-temps. me omwin la grann kantite la. E ou'nn prepar enn plan datak pou prepar se atlet la, zisteman, pou 2019? Mintnan, avek tou le DTN, se laformasion la. Se laformasion, se bann atlet ki zordi ena 12, 13, 14 an, sa bann la, pou rant dan laformasion, pou vinn bann atlet de demin. Mintnan, on va miser, après les Jeux sera la formation. E pou revinn o football la, ou satisfe de lalig profesionel ki se deroul an se moman? Wi, omwin nou finn trouv enn ameliorasion. Omwin le zwer, mintnan, li kone ki, an fin de kont, so travay, se zwe football. Nepli ena sa ki gramatin li pe al travay, tanto li fatige, li bizin vinn. Aster li pena okenn eskiz. Li la pou donn so maximum, ena enn disiplinn de travay, li bizin respekte tou, e li permet le progre. Le minister finn kontribie parski, an fin de kont, fode nou salie osi linisiativ de la Mauritius Professional League, sou Georges Chang, ki li finn pran so kas personel, li finn investi ladan. Ki lore fer? Personn. E aster nou, antan ke minister, antan ke fasilitater, eski nou kapav dir non a sa? Non. E sa saplik pou tou lemonn. Sa saplik pou tou lemonn. E nou donn zis enn, mwa mo dir enn infim parti di montan ki li, li pe depanse. Eski ou travay zisteman pou enn plan de formasion pou la deteksion, tou sa, de zenn? Ah, pou le spor an zeneral, nou pe travay lor enn plan pou introdwir le spor a lekol primer. Ok? E mo deziem plan, se demin nou ena bann kolez de spor. Setadir kot lanfan pou al dan enn kolez spesifik, kot li pou ena so bann tan lib pou pratik so spor e osi so kirsis skoler reste. Setadir li pou ase fleksib. La, pou linstan, sa se fe dan de zekol ki normal, ki toutafe normal, e ki bann zanfan, kan li pe sorti, li pe ale, e fode le profeser, li la, li dispoze pou res la apre lezer pou ki kapav refer li rant dan so kirsis skoler. La, sera enn lekol ki sera konpletman dedie a sa. Voulez dire que vous pouvez prendre un peu l'exemple du sport, du projet sport-études mis en place par le Trust Fund, on va dire, ou bien il est différent? Li pou konpletman diferan. D'accord. Li pou konpletman diferan. Ok. Et que vous pensez justement sur ce projet sport-études ki Trust Fund inn met an plas? Non, linisiativ est là, me rezilta ki mo pankor kapav analize, me li pe travay, li si travay la. Ok. Eski zisteman enn Institut National du Sport, nou ti kone sa dan lepase avek lansien rezim e tou, eski se touzour daktialite sa? L'Institut National du Sport ti mete dan Sports Act. Bon, vi ki nou pe al ver lamannman di Sports Act, ok? Vi ki nou trouv boukou de federasion finn fer konpran ki le Sports Act, li pa kadre, li pa kadre legalman avek le federasion a Moris. La, nou an pourparle, an diskision avek tout le federasion. Nou pe atann tou dimoun vinn ek so propozision. A la swit de sa, lerla, nou pou kapav prononse exakteman eski li pou ladan, li pa pou ladan. Se enn kestion nou pankor kone. Komite Olinpik Morisien inn propoz sertin amannman osi, anfin, dapre seki nou konpran. Eski ou gagn akse a se amannman la, a se propozision amannman la, oubien? Mo ena enn komite ki pe travay lor la. Inn fini ekout CNOM, aster li pe ekout tou le stakeholders. E la, nou pou al pli lwin la, nou pou invit le piblik osi. Savedir tou dimoun ki konserne ek le spor, avoy nou zot bann amannman. Nou, efektivman, le komite pou analize, pou gete. E sa ki bon, nou pou pran an konsiderasion. A la fin, se le spor ki bizin sort gagnan. Ou kone, le spor pena kouler politik li. Li pena kominote, li pena ras, li pena nanye. Alor, pou mwa, tou dimoun amenn so propozision. Ena propozision definitivman pou duplicate, me sa ki la, sa ki bon, nou pou pran an konsiderasion. Ki ou lavi lor spor interkolez? Pou mwa, le spor interkolez, etan ansien du Collège du Saint-Esprit, mo krwar le spor interkolez, kanmem, sete la pepinier du sport morisien. E kan nou get li, an zeneral, le spor, e komie atlet ki reprezant le pei sorti de interkolez? E kan nou gagn lokazion detekte zot mem. E sa, se linterkolez, se pa ke le spor, se tou seki a otour, la preparasion pou le Jeux, les supporters, tout ce qui est la communauté estudiantine. Mais c'était quelque chose d'extraordinaire, de formidable. Me malerezman, li mor zordi. Pe fer interkolez, pena, bon, swadizan interkolez. Pou mwa, se swadizan interkolez. Latlet, kouma pe se sirpase si na mem pa de spektater? Personn. E ou pe panse pou zisteman vinn ver enn lot formil ou enn lot... Me se sir, lane prosenn, nou retourn avek les intercollèges. Lane prosenn. Ah wi. Deza an diskision. Ah wi, deza. Avek la M3SA. J'ai déjà rencontré la M3SA, tout. Oui, tout. Ça bouge là. Cette année-ci, c'était un too short notice. Pour moi, ça aurait été mieux si c'était cette année-ci. Mais je pense que cette année-ci, ce sera bien de pouvoir de là et faire une base et recréer la division 1 ou des, bon, on va voir la formule. Mais ce sera presque l'ancien intercollège, mais avec des supporters. Sans supporters, non. Les données ont quand même changé. Écoutez, l'environnement général a changé. C'est pas pour ça que la Coupe du Monde a cessé. On a cessé de faire la Coupe du Monde. Il y a tout le temps eu ce problème-là. Mais Maurice est plus petit, on peut le faire. Au niveau, on commence au collège pour terminer au stade. On va le faire. Pourquoi pas ?